Ya, latsaka zay tsy nagnano koragna carte direct fa ny raha ambarako atsika jiaby zao samy magnano Facebook. Possible zao mizahazaha zao mety fa Facebook zavanao za metimety tsy agnaty télé na ndraiky mety agnaty télé na metimety bof. Ya, ny tiagna volagny baka FB. Anao koa fa mivolagna resaka FB zegny efa Facebook edy ny agnarany. Fa ny raha mahagaga matetiky zegny amy resaka FB io, i Facebook io, tegna le FB minankitiny, FB marigny. Ina tiako koragny, exemple, anao koa voagnano Facebook zay, hazalahy, zay raha fie, azonao, anao ndraiky koa fa mahazo fandriagna zay, tsisy tiala, anao koa fa mahandro na mandoky, ndraikindraiky adigna aby zarikô na tsaramaso ao amin'ny mahandro anao, may fa zay may andronaka, tsy variagna magnano FB, fi ohatra, FIB, zegny le hoe FB, azonao, tegna le FB marigny le raha FIB, zegny hoe mbola FB de Facebook e, magnaraka zegny koa. Anao magnano Facebook, azalahy tenga hitanao vraiment fiainana agnatiny, misy olo bake amy WC za zao hita agnaty FB, teka zake mihinana za zao karibu FB, karaha zegny le fiainana anazy jiaby hoandry bonne nuit marendraiky za zao a bazary, hitanao zegny le vraiment fiainana anazy jiaby zegny agnatin'ny Facebook, fiainana be, voilà mbola FB fo. Io zegny nivadibadiky la jiaby mikodidina agnatin'ny Facebook zay toujours mandeha amin'ny FB fo mary. Io koa raiky tegna grave koa raiky ty. Igny eky tegna vraiment faute. Faute maventy, addition maventy, addition bevava mbola izy abiaby zegny. Ino mi le raha? Zala misy olo mahita tragno may. Tsy mba mandeha mizaha ramonogna iafo i, na mandeha mizaha rano na mandeha mizaha ino eky fa. Un instant, tragno may amy toerana karaha zao, amizao olo zao. Potipotika daholo tsy sarotro azo nalay agnatiny. Tsy mba nizaha mouvement zegny andeha aminao iafa mangaly sary aboaka FB. Faute maventy, faute be, mbola FB fo, asazonareo le raha. Sasany zegny ka misy olo avy accident kataka tampoko andalana, tokony mba hizavagna moyen ndeha nagnaseto angalany olo nesa andeha interasana izy l'hôpital. Mbola lay sary ndraiky kayôly izy karaha fo. Avy à l'instant, olo azo accident andalana kazo compte mobile. Ndareo zegny, zegny le tiako volagninareo hoe le raha zegny mikodidy agnatin'ny Facebook zegny le FB, faute maventy, faute be. Raha mahagaga. Dika zegny nahay zegny ny olo namorona atao hoe Facebook noforogniny FB. Tsy vitan zegny, sasany ndraiky atsika jiaby mety fa zako na vola stikiny. Viavy, tsy viavy fô. Agnarana anazy anao maregny agnarana babo babe. Angelina Jolie Wonderful. Ha! Ty io anao donc andeha mba volanitreky zegny le vraiment. Zavanao sary, ngaty kanimo antegna, magnano rendez-vous. Ya io antegna zegny amy tany volagnintsika igny, mavolamba karaha zao za. Anao mitsy, lamba karakory? Anao mizano, tsy arakaraka le agnarana ny sôra. Tokony marigna raiky, razana-drao, babakoto, razana-dambo. Tokony zegny aby agnarana boka avao. Tsisy fandraisana amin'ny Angelina Jolie Wonderful. Zéro ariary. Ny atsarantary, tsara karaka le hitanao amin'ny profilinazy. Zegny natao hoe FB, fandengana be. FB fa misy pasako. Zegny raha volako aminareo io namorogny Facebook vraiment nahay nagnano izy FB. Karaha zegny fandehana e. Ka mbola misy FB raiky tagny mbola tsy tavolagno, volagna amin'ny commentaire fogna eky. Magnano zegny.